Also ni tamaga chapter 3 analogy solid geometry ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီကောင်ကဖေးရလဲဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် grade 10 မှာငငယ်တဲ့ပင်ငယ်ပြသားပဲကျွန်တော်တို့ခုတက်ရှစ်တန်ကိုရန်ဆယ်တန်ဟုတ်ပြီနော်အဲ grade 11ဒီပေါ့အဲ့ဒီမှာကျွန်တော်တို့ coordinate geometry သင်ခဲ့တယ်သင်ခဲ့တဲ့အခါမှာကျွန်တော်သုံးတာဒီများပြပါမများလဲ two dimension ပါအေးစီရှိမယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့သွားမှာဒီအဲ့ဒီမှာတကယ်အားလုံးကတော့ပဲ two dimension ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဆိုတော့တစ်ချက်တည်းရဲ့ဒီဘက်မှာသူအာ vector တင်လဲဆိုရင်နောက်ဒီဟာပြီးလို့ရှိရင် set သွားတဲ့ vector ကို set ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒါဆိုတော့ x coordinate y coordinate အဲ့ x, y ကြီးအတွဲပေါ်ခေါ်လဲ order panel coordinate အဲ့ဒါဆိုတော့ကျွန်တော်ကရေးတဲ့အခါမှာဒီအမှတ်ပြရဲ့ x ပမာဏကိုလိုချင်တယ်ဆိုရင် x မျိုးပေါ်ခေါ်လဲဒါမှမဟုတ်ခြားလိုက်တယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒါဆိုတော့ဒီဟာဒီကြောက်ရှိလဲ x ရှိတယ်အဲ့ဆိုတော့ y ကိုလိုချင်တယ်ဆိုရင် y ကိုရောတောင်းမှာခြားလိုက်တယ်ဒါဒီကြောက်ရှိလဲ y ရှိတယ်အဲ့ဆိ
Saigon, so one people do three dimension maroon spiral. I'm not through here, baby. I'm led ye and I let go solid geometry through here to geometry. Sayapovia concept, you saw the amme. Now, our properties are quite line, play and sphere. Why me line, plane, sphere, you baby. I'm led. Think good, cheru, baby. I'm led. Lame. You know, see, learn to write equation by the five plane equations, sphere equation, the line equation equals summary. He may. Yeah, below say, tomorrow we'll do beta the line equation, y equals our sphere equation. Or we know any plane equation equals tomorrow beta the geometry, but we have left beta the challenge as well as the problem to go below. You know, the same as we have left, we have left, we have to do our math. But now, guys, you know, who tomorrow says that one man, I'm going to see it. Coordinates of a point in space. Space M and C there, Valet, I'm not to put a jungle, Samaru, Lila Bame. As a Rognas Mabuavi, Samaru, where two dimension must be, Samarua, point to point will popularly come up as she am there. When you regard X60 or X60, she may, but she may, Y60 she may. As a Rognatama go popular ye, I'm a PA coordinate, Lila Bame, A, comma, Y, Tibari. Of no x, y, b, ma b, e, ba, b, am, le, coordinate, pt, as no x coordinate, shime, y coordinate. Any new way, samaruma, x, mu, shime, y, mu, shime, origin, shime, any new way, samaruma, three dimension, ma, le, ba, shi, am, le, x, exist, shime, y, exist, shime, z, exist, shime, b, ba, b, am, le, origin, shime. As no samaruma, metama, upo, biale, ma, b, upo, biale, I'm a PA coordinate, a comma, y comma, z. The a, y, z, go, simaru, me, ba, piamle. I'm a PA, ba, lu, comle, coordinate, lu, comma, here. Any comma, simaru, ba, lomle. The other PA, lingro, a, z, tamu, go, lutinus, solusi, ba, lomle. A, z, mu, wa, go, tamu, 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 ဒါဆက်ဝင်ရောက်ပါရှင်အမှတ်ကိုလိုချင်တဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ဘာလုပ်လဲဒီအိတ်စ်ဝိုင်းဇက်ကိုစီမတို့ရောပြောပြရတယ်အမှတ်ပြရောပေါ့ဗျာလေဒီအိတ်စ်ဝိုင်းဇက်ကိုစီမတို့ရောပြောပြရတယ်အမှတ်ပြရောပေါ့ဗျာလေအဲဒီခါမှာဆက်ကိုအော်ဒီနေတ်ဒါဆက်ဝင်ရောက်ရှိတယ်အမှတ်ကိုလိုချင်ချက်မှတ်ကိုလိုချင်တဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ဘာလုပ်လဲဒီပလေးမှာဝူတောင်းမှာကြာပြီဘာလုပ်လဲအိတ်
y coordinate z coordinate လေးပါပါမယ်အဲ့ဒါမျိုး point 2ကိုပြောတဲ့အခါမှာ x ပေါ်မှာ y ပေါ်မှာ10ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒါဆိုတော့ two dimension ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့အခွဲကဘယ်လိုခုရှိမလဲအခွဲက2ခု three dimension ဆိုရင်အခွဲက3ခု x y z ဟုတ်ပြီနော်ဘယ်လိုခုရှိမှာကဲအဆိုရင် point ကိုပေါ်ပြပြသွားပြီဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့သူ့ရဲ့ equation လေးတွေကြည့်အောင်ကဲအဆိုတော့ဆီမားတို့ဒီမှာရှိမှာကဘာရှိမလဲဆိုလို့ရှိရင်ဆီမားတို့ကသူ့နဲ့ plane နဲ့သွားမယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲဆိုတော့ plane ကိုသွားမယ်ဆိုရင်ဆီမားတို့ကြည့်ရအောင်ဒါဆိုလို့ရှိရင်ဒီမှာရှိတာက d plane ဒီ x ဝင် u နဲ့ y ဝင် u နဲ့တိဆောက်ထားတဲ့ plane မို့လို့ x ဝင် u နဲ့ y ဝင် u နဲ့တိဆောက်ထားတဲ့ plane မို့လို့သူ့ကိုဆီမားတို့က xy plane လို့ခေါ်ပါမယ်အပလေးလေဆိုရင် xy plane ဟုတ်ပါတော့အဲ့ဆိုရင်ဆီမားတို့ xy plane ပေါ်မှာရှိတဲ့အမှတ်တမှတ်ကိုကြည့်လိုက်ရအောင်ဟုတ်ပါတော့အဲ့ဆိုတော့ဒီ xy plane ပေါ်မှာဆိုလို့ရှိရင်ဘာတမှုမရှိဘူးလေ z တမှုမရှိရင် z coordinate equal to 0ဟုတ်ပါတော့အဲ့လိုဒီ plane ပေါ်မှာရှိတဲ့အမှတ်တမှတ်လေးဒီ x, y,
say it the move on 0 or low to your coordinate might be x comma y comma 0 ဖြစ်ပါလေ ဟုတ်နော်နောက်တစ်ခါ y နဲ့ z နဲ့တိဆောက်ထားတဲ့ plane ကိုဆရာမတို့က x ဝင် u y ဝင် u နဲ့တိဆောက်ထားတဲ့ plane ကိုဆရာမတို့က x set plane လို့ခေါ်ပါလေဟုတ်နော် x set plane မှာ sorry y set plane ပါလေလေဆိုရင် y set plane ကိုခေါ်ပါမယ်အဲ့ဆိုတော့ဒီ y z plane မှာဆိုရင်ဘာလို့ပေါ့ဆိုရင် x မပါဘူးအဲ့တော့ဒီ y z plane ပေါ်မှာရှိတဲ့ဒီအမှတ်ကလေးတမှတ်ပေါ့အော်ဘယ်တော့အမှတ်ကိုလူချင်းလဲဆိုရင်ဆင်မတို့ကဘာတမှုရှိမလဲဆိုရင် y တမှုရှိမယ် z တမှုရှိမယ် x တမှုမဖြစ်ဘူး x တမှုက0မလို့သူရဲ့ဒီမှာရှိတဲ့ coordinate အမှတ်လေးဒီ0 y z ဖြစ်ပါတယ်ဟုတ်ပြီနော် x တမှုက0 y တမှုရှိမယ် z တမှုရှိမယ်အာမလို့သူရဲ့ coordinate က0, y, 0. ကဲတော့ဒါဆင်မတို့ကထားပြီး x ဝင် u နဲ့ z ဝင် u နဲ့တိဆောက်ထားတဲ့ plane ကို x set plane လို့ခေါ်ပါတယ်။ဟုတ်ကဲ့နော် x set plane မှာဆိုရင်ဆင်မတို့က y မပါဘူး။ y မပါတဲ့ကြောင့်မလို့သူ့မှာဘာကိုရစ်လို့ဆိုရင် y coordinate က0ပါ။အဲ့ဒါမလို့ဒီပေါ်မှာရှိတဲ့အမှတ်ကလေးတစ်မှတ်ရဲ့ဆိုရယ်တမူးဒီဘာမပါဘူးလေ y မပါတော့ y coordinate က0ဆိုရင် x တမူးရှိမယ် y တမူးက0 z တမူးရှိမယ်အဲ့ဒါမျိုးနေသူ့ရဲ့ coordinate က x, 0, z ဖြစ်ပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်နော်အဲ့ဒါကဆင်မတို့က plane နဲ့ပြီးလို့ရှိရင် air plane မှာရှိတယ်ဆင်မတို့ရဲ့ equation ကဆိုလို့ရှိရင်ဒီမှာဆိုရင်ဒါဒီဘာတမူးမပါဘူးလေ z တမူးတို့သူ့ equation က z equal to 0ဟော z equal to 0ဆိုလို့ plane နောက်တစ်ခါပါစလို့ရှိရင်ဘာဖြစ်ရမလဲသက်သက်ဝါဇလို့ဘလို့ coordinate ဆိုလို့ရှိရင် x, y, 0ဟုတ်ကနော်အဲ့ဒါကဆင်မတို့နောက်ခုဆက်ပါမယ်အားဆိုရင် parallel to xy plane xy plane နဲ့ဂျိုင်းနေတော့ plane ကိုရှာမယ်ဟုတ်ကနော်ဒါအားဆိုတော့ဆင်မတို့အောက်မှာပုံလေးပေးထားပါတယ်ဟုတ်ကနော်အောက်မှာပေးထားတယ်အားဆိုရင်ဆင်မတို့ xy plane ရှိမယ်။အောက်က g plane ဒီပါ plane လဲ xy plane ။နော်ဒီအောက်က g plane ဒီပါ plane လဲ xy plane ။ h နဲ့ y နဲ့တိဆောက်ထားတဲ့ပါ plane လဲ xy plane ။ xy plane နဲ့ပြိုင်တဲ့ plane ဒီအပေါ်မှာခြေထားတဲ့ plane ။ဟုတ်ကဲ့နော်။အဲ့နေရာမှာဇရဲ့တဘောကဘယ်လောက်ရှိလဲ c ရှိတယ်။ point က point b က a, b, c ဆိုလို့ရှိရင်ဆင်မတို့ဒီနေရာမှာရှိတဲ့စဝယုံမှာဖြတ်သွားတဲ့ coordinate တမှုဒီဘလောက်တမှုလဲ0 0 0 c အဲ့ဒါလို့ g plane ဘီဘာဖြစ်ရမလဲ z equal to c ဆိုတဲ့ plane ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဆိုရင် g plane နဲ့ parallel ဖြစ်တဲ့ plane ဘီသူ့ရဲ့ဒီအပေါ်မှာရှိတဲ့ plane ဘီသူ ਨੇ ပြိုင်နေတယ်ဟုတ်တော့အောက်မှာရှိတဲ့ကဒီ plane ဒီဘလောက်လဲ z equal to 0ဆိုတဲ့ plane ဟုတ်လားအဲ့ဆိုမှဆိုတော့လည်း z equal to 0ဆိုတဲ့ plane သူနဲ့ပြိုင်တဲ့ plane ဒီပေါ်မှာဘယ်လောက်လဲ z equal to c z equal to ဆိုတဲ့ plane c ဘာဖြစ်ရလဲ xy plane အဲ့ဆိုတော့ xy plane နဲ့ပြိုင်တဲ့ plane ဒီပေါ်ပြရလဲ z equal to c ဆိုတဲ့ plane အဲ့ဒါမလို့ parallel to xy plane ကဘူးလဲ z equal to c ဆိုတဲ့ plane ဟုတ်ပြီနော်ကဲအဲ့ဆိုရင် z equal to c ဆိုတဲ့ plane နေရာမှာဆရာမတို့ကဘာတမှုရှိလဲ x တမှုရှိတယ် y တမှုရှိတယ်ဇရဲ့တမူးကဘယ်လောက်လဲဇရဲ့တမူးက c အရာမလို့သူ့အမှားရှိတဲ့ coordinate တမူးဒီ x, y, c ဟုတ်ပြီနော်အကယ်၍ဆရာမတို့ကဒီမှာရှိတဲ့ equation ဒီ z equal to က1လို့ပေးထားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူ့အမှားရှိတဲ့အမှတ်ကလေး coordinate မှတ်ဒီ x, y, 1 x ဒီ y နဲ့ဘယ်လောက်မှစပါလို့မသိဘူးဘာတမူးပဲသိထားလဲဇရဲ့တမူးပဲအတိအကျသိထားတယ်ဇရဲ့တမူးပဲသိတယ်ဟုတ်ပါနော်အားလုံးဒီ plane ပေါ်မှာရှိတဲ့ coordinate မှတ်ဒီဘယ်လောက်လဲ x, y, 1ရမလားခင်ဗျားတို့က y set plane y set plane ဆိုတော့ g plane နော်ဒီဘက်မှာခြေထားတဲ့ g plane အော်နော် g plane ကဘာ plane လဲ y set plane အဲ့ဆိုတော့ဒီဘက် plane ဒီဒါဒီ y z plane ဆင်မလို့ y z plane y z plane နဲ့တိုင်းတဲ့ plane ဒီဒီဘက်ကခြေထားတဲ့ g plane ဘာသူနဲ့မျက်နှာချင်းတိုင်းမှာရှိတဲ့ဘာ plane လဲဒါဒီ x ရဲ့တမူးဘလောက်မှာလဲ a မှာရှိတဲ့ plane ဘူး g plane ကို x equal to a ဆိုတဲ့ plane လို့ဆိုပါတော့တယ်အဲ့ဒါမှာဒီအောင်ဖြည့်ပြထားတယ်အဲ့ဒါမလို့ y z plane နဲ့ပြိုင်တာပြီး x ကိုဘာမှပါဘူးလဲ x မပါရင် x equal to a x equal to a b y z plane နဲ့ပြိုင်နေတဲ့ plane ဖြစ်ပါတယ်ဟုတ်ကဲ့နော်အဲ့ဆိုရင် g plane ရဲ့ equation ဒီ
is equal to a paper. Of now, as you know, okay, we see a matter of two machines, five wound units, we accept them or a digital delay, why is the gas marrow be? Of now, okay, we will ask more to a machine of five be a comma, one comma, z. Okay, you might be that. It's equal to what number 5 to the solution. I'm not debating the it's equal to 5 to the 20 to the solution. Yeah, 2 mass in the MacLeod 5 comma 1 comma 6. Now, the car, my name is exactly at the play. Now, the playing as far away, the playing as far away, exactly. I'm not exactly doing from about there, why we're about to go. The maru way, 2 name gets in like playing at the play. Y equal to B to the play. Abna, as you know, Y equal to B to the play, except playing there, time money. As we two year equation are, Babi Amle, Y equal to B to the play, two mass here, Macle B, A comma, B comma, Z. Abna, two mass here, Quile B, Babi Amle, A comma, B comma, Z. There is another D play equation are, Y equal to two chicken messy. 2 machine MLAB, 8, 2, 7. Now, now, as you know, Tabi Samaru is fine play. Abna, it's fine play more of Yamle, Tamajari, line. As you know, D-line is a play, the Samaru, it's fine play, Chevita Valle, it's fine play, mass equal to 0. And I'm going to do my seed at McLean, A comma, before my 0. And I got a same ability to have that. Abna, get as you see, Samaru, yeah, D-play more go, Tamajari, swear me, but you never done it, eh? Then we use the tiny body. How the law? I'm not. As well, Samaru, yeah, Dima, Tepome, Mepi. As a no see, two nep dinners, we eat. What Dima see a depot machine to play over with Pepaula. Machine for my say, went to see to never wash him. I'm not. As no dinner is not ABC to dinner, but the amle, see. As a deep is equal to ground up, they went to see to their place. As we do not tell them, but we have to go tell them, but we have there, A comma, B comma, C. Of the law, as you know, what deep play of tennis we in, deep play of the ball, the deep level can I not? A comma, B comma, second can I not? Of not, they had the more C ticket the solution, A comma, B comma, what we have there, C go to the tech one. Fabio Nanella. To a quite eager, can you point people to what ego map was his name? Jim Melling is for a show of Ranale. They were to see Mela. They were to see solution. Jim has seen a quite lady, ego map before my seal camera. Of not, A is going to be B, A, why going to be B, so ye, several set them water to have taken their period, my lecture, you are of them la. Take the many machine as well, what you want to be of them la. As you know, he's settling up what we are kept on real high, you look for a I'm not sure if you're a person who's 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 a person of not playing was the Mago Kepame. Egama, you might play more Maro Bakiamle, A is equal to Baro Ebe, Y equal to Baro Ebe, but the movie on Legion Shimle, say it the Mua, down Legion Shimame. Of not, as you see, Amulo, equation of any line. Take the line, Nyachin and Nyania, or not Nyachin. You want to watch the line, yeah, Babiamle, Nyayi, Shinang. Take the line, killing easy. Of not, pay line with TP. Two of the line in Nashi, eh? A command, two deep two around there, perpendicular to XY plane, XY plane will tell my daddy. Tell him, you be pay a book of your arm there, A comma before my C, so let my walk to mommy. I'm not A comma before my C, okay, mommy,
8 ဖြစ်သွားတဲ့8 ကိုဟာဒီတဲ့8 equal to ကဘယ်လောက်လဲ8 equal to က a y equal to က p ဖြစ်ပြီးတော့တဲ့ကျမတို့အဲ့ဒီခါမှာ the coordinate point on the line အဲ့ဆိုတော့ g line ပေါ်မှာရှိတဲ့အမှတ်ကလေးတစ်ခုဒီကျမတို့ခုနပြောသလိုဒီနေရာမှာဘူးလို့ဖြစ်သွားနိုင်လေဒီမှာ plane တစ်ခုရှိမယ် a plane ပေါ်မှာဆယ်မတို့ကဘာဖြစ်လဲ point တစ် point ရှိမယ်အဲ့ဒီ point ဒီခုနက c ဆိုလို့ရှိရင်ဒီမှာ c ဖြစ်မယ်ဒါပေမဲ့ point ကဒီမှာ c ဖြစ်မယ်ဒီမှာဇက်ရက်တမိုးဒီအများကြီး plane ဒီမှာအများကြီးဖြစ်နိုင်ဘူးလားအဲ့ဆိုရင်ဒိုးကကြိုက်တဲ့ line တိုင်းပဲရှိဆိုတော့ဒါကြတော့သူဒီ a ကောမှာ b ကောမှာဇက်ဇက်ရက်တမိုးဒီမှာဖျားမယ်ကြိုက်တဲ့ number တစ်ခုကိုဒီမှာဖျားမယ်ဖြတ်သွားမယ်ဟုတ်တော့ဇက်ရက်တမိုးဇက်တမိုးဖြစ်လိုက်1လည်းဖြစ်ပေါင်းဖြစ်လိမ့်မယ်2လည်းဖြစ်ဖြစ်လိမ့်မယ်3လည်းဖြစ်လိမ့်မယ်အဲ့ဆိုတော့ဇက် equal to 1ဆိုရင်ဒီမှာဖြတ်တဲ့ method a ကောမှာ b ကောမှာ1နောက်ပါဒီညာဆိုရင်ဇက်တမိုးဆိုရင် a ကောမှာ b ကောမှာ2နောက်ပါဒီမှာဆိုရင်ဘာဖြစ်ရမလဲဒီ line ဒီမဆိုးဘူးလေဟုတ်တယ်မလားအပေါ်ပြထားကြမလို့ဇက် equal to 1ဆိုလို့ရှိရင် a ကောမှာ b ကောမှာ1ဒီညာဇက် equal to 2ဆိုရင် a ကောမှာ b ကောမှာ2နောက်3ဆိုရင် a ကောမှာ b ကောမှာ3အဲ့ဒါမလို့သူဒီဘယ်အမှတ်ကိုဖြတ်သွားမလဲ a ကောမှာ b ကောမှာ6ဆိုတဲ့အမှတ်ကိုဖြတ်သွားပါမယ်ဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့ and the coordinate of the point on the line are အဘလို့တို့ရဲ့ဒီ line ပေါ်မှာရှိတဲ့ point လေးတွေဘယ်လိုဖြစ်မလဲဆိုရင်ဒီနေရာဆိုရင်ဘာဖြစ်ရမလဲ a, b, 0ဒီနေရာဆိုရင် a, b, 1 a, b, 2 a, b, 3 and so ဘာဖြစ်ရမလဲ a, b, z ဆိုတဲ့ဒီပုံစံရှိပါလိမ့်မယ်ဆိုတော့ဟုတ်ပြီနော်ကဲနောက်တစ်ခုကကြတော့ perpendicular to the y z plane ဟုတ်နော်အဲ့ဆိုရင် yz plane ဆိုလို့ရှိရင်ဒါဒီ yz plane ဟုတ်နော်ဒါ yz plane ဆိုလို့ရှိရင် yz plane ကို perpendicular ဖြစ်ပြီးတော့ plano ထောက်မှကြားလိုက်ပြီးဒီလိုပြိုင်နေ x ဝင် u နဲ့ပြိုင်နေဘယ်လိုပြိုင်မလို့ x ဝင် u နဲ့ပြိုင်နေအဲ့ဆိုရင်ဒီမှာရှိတဲ့အမှတ်လေးဒီပါပြရမလဲ x ရဲ့တမိုးက0ဆိုတော့ဆမတာပြန်ပြီးဆက်ပြလိုက်ပြီနော်ဒါ perpendicular ဖြစ်မယ်အဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ဒီကဒီဘက်ကပြရမလဲအားဆိုလို့ရှိရင်ဒီမှာရှိတဲ့အမှတ်လေးဒီဘာတမိုး0လဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီ yz plane ကို perpendicular ကျတဲ့အမြင်ဒီဘာနဲ့ပြိုင်မလဲ x ဝင် u နဲ့ပြိုင်ပါမယ်။ဟုတ်နော် x ဝင် u နဲ့ပြိုင်ပြီးတော့သူ့ဒီမှာရှိတဲ့အမှတ်ကလေးဒီ0 comma ဘာပြရမလဲ b comma ဘာပြရမလဲ z ဖြစ်ပါမယ်။ဟုတ်ပြီနော်။ကဲအားဆိုရင်တို့ရဲ့ဒီအမှတ်မှာဘာတမိုးက0 or y တမိုးက b ရမယ်။ z တမိုးက c ရှိမယ်။အားဆိုလို့ရှိရင်ဒီမြင်းတစ်လျှောက်ပေါ်မှာရှိနေတဲ့တန်ဖိုးဒီဆီယမ်မားတို့က x equal to 1 x equal to 2 x equal to 3 x equal to 4ဆိုရင်အဲဒီ1ဆိုရင် 1, b, c 2ဆိုရင် 2, b, c နောက်က3ဆိုရင် 3, b, c ဆိုတော့ဘာတမိုးကပြောင်းလဲနေလဲ x ရဲ့တန်ဖိုးကပြောင်းလဲနေတယ်အဲဒါဆီယမ်မားတို့က x ရဲ့တန်ဖိုးဘာလို့ပြောလဲဆိုလို့ရှိရင်ဆီယမ်မားတို့က a, ဘာပြရမလဲအစရိ x, x လို့ရမလို့ x, b, မပြရမလဲ c လို့ဆင်မလို့ရေးပါမယ်။ဒီမြင်းတစ်ချောင်းပေါ်မှာရှိနေတဲ့ဘာတမှုလဲ point လေးတွေတမှုဒီပါ form လဲ x, b, c x ရဲ့တမှုက1ဆိုရင် 1, b, c x ရဲ့တမှုက2ဆိုရင် 2, b, c x ရဲ့တမှုက3ဆိုရင် 3, b, c ဖြစ်နေတဲ့။ဟုတ်ပြီနော်။ကဲနောက်တစ်ခုအကြောင်းပါလေလေ။ဘာနဲ့ပြန်ကြလဲ x ပြေအားဆိုတော့ဒီအားစပါတော့ရဲ့ x plane ဟုတ်ကဲ့နော်ဒီ x plane နဲ့တိုင်နေတဲ့သူ့ perpendicular ဖြစ်မဲ့အားဆိုရင်သူ့ perpendicular ဖြစ်မဲ့ line ဒီဘယ်လိုနဲ့တိုင်နေလဲ y ဝင် u နဲ့တိုင်နေတယ်။ဘာနဲ့တိုင်နေလဲ y ဝင် u နဲ့တိုင်နေတယ်။အဲ့ဒါမလို့ဒီ plane ပေါ်မှာရှိတဲ့အမှတ်လေးဒီဘာတမိုးပေါ့လဲဆိုရင် y တမိုးပေါ့ကြမလို့သူ့ရဲ့ y coordinate က0။အားဆိုရင်ဒီအမှတ်ရဲ့တမိုးဒီ a r0,c ဟုတ်ပြီနော် a,0,c ဒါပေမဲ့ d မှာရှိတဲ့တမန်တမိုးလေးဒီကဒီ y ရဲ့တမိုးက1 y ရဲ့တမိုးက2ဆိုရင် y တမိုး1ဆိုရင် a,1,c y တမိုး2ဆိုရင် a,2,c y တမိုး3ဆိုရင် a,3,c and so on အဲဆိုရင်ဒီ line ပေါ်မှာရှိတဲ့အမှတ်ကလေးရဲ့တမိုးဒီ a,y,c ဖြစ်ပါတယ်အဲ့ပုံစံရှိပါမယ်။ဒါဆိုတော့ကျမတို့အခုပုံရှင်းဆွဲမှာကဘာဖြစ်လဲဆိုလို့ရှိရင် x y plane ဆိုရင်သူ့ဘောတောင်းမှကြတဲ့မြင်းပြီးဇဝင် u နဲ့ပြိုင်မယ်။ပြပြီးရင်အဲ့ line ပေါ်မှာရှိတဲ့အမှတ်ကလေးရဲ့ပုံစံပြီး
A,7 ဖြစ်မယ်ဟုတ်ပြီနော်နောက်တစ်ခါ yz plane နဲ့ပေါ်တောင်းမှာကြားတဲ့မြင်းဆိုလို့ရှိရင် yz plane ဆိုရင်ဘာနဲ့ပြိုင်မလဲ yz ဆိုရင် x နဲ့ပြိုင်မယ် x က gain ရှင်ဖြစ်မယ်ဆိုရင် x, b, c ဖြစ်မယ်နောက်ပါ xz plane ဆိုလို့ရှိရင် xz plane ပေါ်ကိုတောင်းမှာကြားတဲ့ line ဘာနဲ့ပြိုင်မလဲ y နဲ့ပြိုင်မယ်ဆိုရင် y က gain ရှင်အားဆိုတော့x star a ရှိမယ် y က y ရှိမယ်ဇက်က c ရှိမယ်ဆိုရင်ဒီ line ပေါ်မှာရှိမယ်အမှတ်ကလေးရဲ့ပုံစံပြီး a ကောမှာ y ကောမှာ c ဖြစ်မယ်အားဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာသူဒီပေးထားပါတယ်ဟုတ်ပြီနော်အားမလို့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ပေးထားတာကအားဆိုရင် equation of any line perpendicular to xy plane ဟုတ်ပြီအားဆိုလို့ရှိရင်တဲ့သူရဲ့ process to the point ပဲဖြစ်ပါမလဲa, b, c ကိုဖြစ်ပါမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ equation က x equal to a, y equal to b ဖြစ်ပြီးရင်သူက point form ဒီ a, b, c ဖြစ်မယ်။နောက်က perpendicular to yz plane ဆိုလို့ရှိရင်ဘာရှိလဲဆိုရင် y နဲ့ဇက်တမှုရှိမယ် y equal to b, z equal to c နဲ့သူက point form ကဘာရှိလဲဆိုရင် x, b, c ရှိမယ်။နောက်က perpendicular to xz plane ဟုတ်ပြီနော်။ xz plane ကိုတောင်းကြတဲ့ line equation ကဘာဖြစ်ရမလဲ။x equal to a, y equal to c နဲ့သူရဲ့ point form က a, y, c. Of not points on the lines are of not a, y, c ဖြစ်ပါလေ။ဒါဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ x မှာမှာပေးထားပါလေ။ x မှာမှာပေးထားတဲ့ကဘာပေးထားလဲဆိုရင်ねကျွန်တော်တို့ကို find the equation of the line through the point. Through the point ဆိုတော့ through the point ကဒီမှာဖြတ်မှတ်ကဘယ်လိုလဲ ABC.အဲ့တော့ဒီက ABC အားဆိုတော့ဆရာမတို့ပြောပြီး through the points ရေဖြတ်ချက်မှတ်ကပြောပါမယ် ABC ရဲ့တမောဟုတ်ပြီနော်ဒီမှတ်ကိုဖြတ်မယ်ဖြတ်ပြီးလို့ရှိရင် perpendicular to xy plane perpendicular to yz plane perpendicular to zx plane ရဲ့တမောကိုရှာမယ်ဟုတ်ပြီနော်ဒါဆိုတော့ xy plane ကိုဖြတ်ရင် y equal to b z equal to c နဲ့ through the point တမောဒီပါဖြတ်ရမလဲ sorry xy plane ကိုဖြတ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဆရာတို့ကx equal to a, y equal to b နဲ့သူ့ရဲ့ point form က a, b ဖြစ်တယ်။ဒါဆိုတော့အခုဆရာမတို့ပြထားတာက a r minus 3, b r 5, c r 7ဟုတ်ပြီနော်။အဲဆိုတော့ xy plane, xy plane ကိုဖြတ်တယ်။ xy plane ကိုဖြတ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဘာတမူး0လဲ z တမူး0ဆိုရင် x တမူးရှိမယ် y တမူးရှိမယ်။အဲ့လို equation of the line to the point minus 3, 5, 7 and perpendicular to xy plane is အားဆိုတော့ပြရမယ် x ဆမိုးရှိတယ် xy plane ဆိုရင်ဇက်မပါဘူးဆိုတော့ x y ကြည့်မယ် x equal to minus 3 y equal to 5 or y equal to 5ဒီဖြစ်မယ် minus 3 comma 5 comma z 5 comma z ဟုတ်နော်အားမလို့ the point of intersection of the line is xy plane အားဆိုရင် xy plane နဲ့ line ကိုဖြတ်မှတ်ဒီ block ပြရမယ်ဆိုရင်ဒီဘက်ဖြစ်မယ် a comma b comma 0ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ intersection point နဲ့line plane ကိုရဖြတ်မှတ်ပြီး minus 3, 5, 0ဟုတ်ပြီနော်အားဆိုတော့ g equation ကကြာတော့ဒီချေလို့ရပေါ်စားပါတယ်လေအာ line နဲ့ဘာပြရမလဲ line နဲ့ plane ကိုရဖြတ်မှတ်ဟုတ်ပြီနော် d a, b, c plane နဲ့ line ကိုဘာပြရမလဲဖြတ်မှတ်ဖြစ်ပါလေ intersection point ဖြစ်ပါလေဒီ point ကဒါ plane နဲ့ဘာလဲလဲ line ကိုရ intersection ဖြတ်မှတ်ကဒီကောမှာပြပေါ်မှာစီဒါပဲနော်ဒီနောက်တစ်ခါအကယ်၍ဆံမလို့ပြသွားမှာလေနံပါတ်2အကြတော့ yz plane yz plane yz plane ဆိုတော့ y equal to 5 z equal to 7 နဲ့7အဲ့ဒါသူ့ရဲ့ဘိုင်းပေါ်မှာရှိတဲ့ point form ကဘာဖြစ်ရမလဲ yz ဆိုတော့ x မရှိဘူးx, y, 7 y, 7 plane နဲ့ line ရဲ့ intersection point ကကြတော့ဘာတမှု0လဲ x မှု0ဆိုတော့ 0, y, 7 0, 5, 7 0, 5, 7 x plane မှာသူဘာတမှု0လဲ y, 7 0 y, 7 0 line equation က z equal to ဘယ်လောက်လဲa equal to minus 3 a z equal to 7 a z equal to 7 a line was in the point form of the minus 4 ma y 7 7 after the line was in the point form of the now the
Line A by the Intersection. x plane where intersection Is triangle a y blank that mass is solution. equals Find rho a tree. minus v comma u comma 7. 0 comma 7. Aga comma beta le guma be sa chele gamma. Not guma be sa chele gamma. Guma be sa chele. Damn it now. Oh. Exercise 3.1 major zero tale. Peter Naga, person to the point, loud air. Person to the point, A gab loud air swinging. A scab loud air. A scab 1, Y gab minus 2. A gab loud air. A B C. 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 I'm not. As you are parallel to do what I'm there. H1 blade. Parallel to that. As you know, the map of Oshima, XY blade, parallel up to there. They're equal to C. Of the law. They're equal to. Parallel. What about Hanale? Cherubo, parallel. Of the law. Parallel to Rope out Yamale. Yao Yama. XY plane ne parallel ga z equal to c. YZ plane ne parallel ga x equal to a. Now ga XZ plane ne parallel ga ba bi am le y equal to b. As ro se ma ro ma ma ga XY plane so yin y ba se ma ba ro z ko yu me. Now ga XZ plane so yin ba YZ plane so yin x ma ba ro x ko yu me. Aw bi no XZ plane so yin y ba ro y ko yu me. Ko parallel no parallel to ma as yin se ma lu ga XY plane the parallel ga z equal to c. Now ka y z plane the parallel ga is equal to a. X z plane the parallel ga y equal to b. One equal to b. Abi na as you know, exercise number 3.1 ma zero no jina ga. Abi na le parallel to lo pyo da le. Di map chi de. Abi na as you find the equation containing the plot 1, comma, minus 2, comma, 3, and parallel to xy plane, yz plane, xz plane. Also, in xy plane, the parallel ga z. Hola, z the one below the 3. Also, in the equation of the plane containing 1, comma, minus 2, comma, 3, and parallel to yz plane is equal to blank no, z equal to 3. Now, the car, yz plane, the parallel to x ma paro. X equal to 1b, y z plane the parallel. Now, z x plane to papa bound there, y ma baro, y equal to double, y equal to minus 2b, x z plane the parallel. Yala? Yabare. Okay, ask Ron Chiru Sepabi. Ask Ron Matero Pamaga, equation of x x x. How about x we must we y the mu zero z the mu zero how the la now y this mass solution x the mu was zero z the mu was zero now z x this mass solution x the mu was zero y the mu was zero we the mu was zero how about now it has no step b and the semaru she must be okay x we must solution y the z nega zero one we must win, H less than nega zero. Distance between 2 points. As we distance between 2 points, who's a maru a coordinate ma? Quebe na kule, que, togu. Who's a maru wa, why P was losing ye? P equal to x1, comma, y1, comma, z1. Q equal to x2 comma y2 comma z2. Okay, two dimension ma solution ye. P equal to ga ba p amle. Find p ga ba p amle. Find p ga ba p amle. X1 comma x1 comma y1. How the la? Then find q ga ba p amle. Find q ga x2 comma y2. So raw. Find the pushy raw. Where the cool. Okay, so we have a distance formula. PQ equal to job at all for the knee. X1, 1, 1, 1, 1, 1, 1,
2 dimension, 3 dimension. Damn, huh? ครับเลยครับครับเลยแกอัสรอนัมเบอร์3มาเซลล์ฮัลโหลเปล่ามีล่ะแชร์มีล่ะแชร์มีล่ะแกอัสรอเชลุมาบาไซเนี่ยแล้วปั๊บไฟฟ้าเลยทุกปั๊บฟิโลทาไล่มั้ยทุกปั๊บฟิโลทาไปเอาพี่เนาะอัสรอ x2 y2 z2 ဟုတ်လားသူကဘာပြန်မလဲ x2 y2 z2 အဲ့တော့မလို့ကျေတော့ပါရှာပြရမလဲသူရဲ့ distance ကိုရှာမယ် distance pq equal to ဘာပုံသေး2√x2 - x1 the whole square plus y2 - y1 the whole square plus z2 - 1 the whole squareဟုတ်လား ဟုတ်လားအဲ့တော့ x2 - x1 ဆိုတော့2 - 7 - 2 the whole square 5 - 3 the whole square - 2 - 5 the whole square အဲ့တော့ square root of ဒါဆိုတော့ဆယ်မလို့ရှင်းတော့နောက်ဆုံးပါရမယ် square root of 1 3 x 1 11.75 11.75ဒါမင်းတော့အဲ့တော့အမှန်တမ်းပေးထားရင်ဘာရှာလို့ရလဲဒီလိုနှစ်ခုရဲ့ဂျာမရှိတဲ့ distance ကိုရှာလို့ရပါတယ်အဲဆိုတော့2 dimension မှာတော့အခုနှစ်ခုပြောရအောင်လေ3 dimension ဆိုတော့z coordinate ကိုပူသွားတာမရှိပါဘူးဟုတ်ပြီနော်ဟုတ်ကဲ့အဲဆိုတော့နံပါတ်4ကတော့ဒီချေပြောတော့ပါဘူးပေါ့လို့ရပါတယ်သူတသိပြခိုင်းတာကဘာကိုတသိပြခိုင်းလဲဆိုလို့ရှိရင် ဘာကိုနမပြည့်စုံလဲနမပြီးပေါ့ABC ပေးခြင်းလဲပေးပြီးကျူပါပေးခြင်းလဲပေးချိတ်တာပေးလို့ရတယ်။အခုနောက်ကြွေးကျွန်တော်ကဘာပြရမလဲ ABC ကိုပေးလိုက်မယ်ဆိုရင် A ရယ် B ရယ် C ရယ်ပေးမယ်ဆိုရင် AB ရှာမယ် BC ရှာမယ် AC ရှာမယ်။ဟုတ်ပြီနော် အဲ့ဆိုတော့အမအရှိဆုံးနှစ်ထပ်ကြီးကျန်တာနှစ်ထပ်တည်းတွင်ရပြီပေါ့။အောက်ပြန်ပြလိုက်မယ်။ပိုက်သဂိုရပ်စီဝရံကိုပြည်လေကြောင်းတပြည့်ပြလိုက်နေဆိုရင်ရပြီပေါ့ဟုတ်လား။အရှိဆုံးနှစ်ထပ်ကြီးကျန်တာနှစ်ထပ်နဲ့ပေါင်းလိုက်တဲ့တူကြီးလေဆိုလို့ရှိရင်ဘာဖြစ်သွားမလဲ။ပိုက်သဂိုရပ်စီဝရံကိုပြည်လေနေဆိုရင်ဒီဘာဖြစ်ရမလဲ။ဘာမှအထူးကချစ်သွားမှာပေါ့။ဟုတ်ပြီနော်။အားဒ
As you know, the map that happiness will summon the Abino. Of not, our distant Wushame shall be under the help of the land there, but the grass you will be without ya. That is Mushin, would be that one trigger to the bar. Abina, I won't be wrong. Now, the car, Peter, I got number five. As you know, point. ต้องวินาเลยอควายต้องวีบาผิดจองเลยคอลีเนียผิดจองแกเบเชมาคอลีเนียผิดมั้ยเปียวบ่าวเบเชมาคอลีเนียผิดมั้ยวาวีตะคู่อ่ะเจนวาวีตะคู่บ้างเนี่ยตุยอะแม้ตรงมันกาคอลีเนียผิดเด้อะบินออะล่ะเปียวเลยอ่ะดิโคตัวอะซาเนี่ยพอปะไหนเลยคอลีเนียผิดมั้ยอะบินออะสรเจอโรวินาเลยมามาตูบีจูอาทาเมซุยิง PQAPRQR ရှာမယ်ဆက်လိုက်လို့ AV ခုနှစ်ခုရဲ့ဘောင်းလည်းဒီနောက်ခုနဲ့ညီဒုမဟုတ်ပို့ထွေးအစားနဲ့ပေါ်ပြနိုင်နေတဲ့ဆိုတာပြန်လို့လို့ရည်ဒီ collinear ဖြစ်မယ်။ဒါပြောင်းလာနေလား။ဟုတ်။ဟုတ်ကဲ့ပါရှင်။ဟောပြီနော်။အဲဒါဆိုတော့ဒီလိုလည်းဒီရှယ်မပြပေးလိုက်တော့ဘူး။နော်။အဲဒါဆိုတော့ဒီမှာရှိပါတယ်။အဲဒါမလို့ဒီမှာကြတော့ဗာဆက်လိုက်လေ PQAR ထားပြီး PQAPR ရဲ့ QR ရှာတဲ့ခါမ
ကျေရိုးဆက်လိုက်တဲ့အခါမှာ p ကညီမချင်းက p q ကိုပေါင်း q ပါဖြစ်နေပါလေ။ဟုတ်ကဲ့ p ကလည်းသတ်ထူတယ်။အဲ့ဒါမလို့အမှတ်သုံးချက်ပြရမလဲ။ polynomial ဖြစ်ပါလေ။ Okay နောက်တစ်ခါဒါကတော့အခုပြောရတာက target value ပေါ့။ဟုတ်ကဲ့ line segment ရဲ့ target value ဒါပေမဲ့ choose ကျေရိုးဒါကိုယ့်ရဲ့သုံးတဲ့စာအုပ်ပေါ်ပြတာပေါ့နော်။အခုကသူက directed value လို့ပြောထားမလို့ဒါအခုက directed ratio လို့သုံးရသူကဟုတ်ပြီနော် directed value တို့မဟုတ် directed ratio ratio လို့သုံးရတဲ့ element ကိုဟုတ်ပြီနော်ကျွန်တော်မြင်ပြခုရဲ့အဲဒါဆိုတော့အခုတော့မှာကဘာပါမလဲဆိုရင် directed value of a line segment မြင်းချက်တစ်ခုကြီးပါပြရမလဲမြင်းချက်တစ်ခုကြီး directed value directed value ကိုကျွန်တော်သင်ကြား LMN နဲ့ပေါ်ပြပါမယ်ဟုတ်ပြီနော် L ကို logical solution ရှိရင် L ရဲ့ဇမုဒီ point to point ရှိမယ်point p နဲ့ point q point p ရဲ့ coordinate x1 y1 z1 point q ရဲ့ coordinate x2 y2 z2 ဖြစ်ခဲ့မယ်ဆိုရင်အဲ့မှာ directed value ကိုရေးတဲ့အခါမှာသင်္ကေတသေချာကြည့်ပါသူဒီပါရေးထားလေကျေတို့မှာဝင်းလေးစီဒါဝင်းလေးလို့ယူထားတယ်ဟုတ်ပြီနော်ဟမ်ဘယ်လိုလဲဒီမျိုး less than လို့မျိုးပျက်ပြေးလေးပေါ့တိုင်းတော့ပေါ့ပျက်ပြေးလေးပေါ့နော်အဲ့လိုလေးရေးထားပါလေဒီဒါကို why ဝင်မဟုတ်ဘူးเนาะဒီထားမယ်အဲ့ဒါလေးကိုအဲ့ဒါက directed value of pq အဲ့ဆိုရင် directed value ကိုချေလို့က l m n နဲ့ပေါ်ပြထားတယ်ဟုတ်နော် l ကို logarithm နဲ့ဆိုရင် l equal to x2 minus x1 m equal to y2 minus y1 n equal to z2 minus z1 l equal to ပါလေ x2 minus x1 and m equal to y2 minus y1 n ကို logarithm နဲ့ဆိုရင် z2 minus z1 ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒါက x2 minus x1 ကို l လို့သတ်မှတ်မယ် y2 minus y1 ကို m လို့သတ်မှတ်မယ် z2 minus z1 ကို n လို့သတ်မှတ်မယ်ဟုတ်ပြီနော်ကဲအဲ့ဒါဆိုတော့ကျေတို့ရဲ့အစားချက်ပြီးဟောအပေါ်မှာတကောင်က distance နဲ့directed value ရဲ့ဆက်သွယ်ချက်ကိုသွားပြီးအဲဆိုတော့ဆရာမတို့အပေါ်မှာရှာခဲ့တဲ့ distance pq equal to square root of x2 minus x1 the whole square plus y2 minus y1 the whole square plus z2 minus z1 the whole square အခုဒီကောင်ကဒါမြင်းချက်ကလေးတစ်ချောင်းရဲ့ဘာလဲလဲ directed value lmn ကိုရေးတယ်ဒီမြင်းဒီရိုးရိုးမြင်းပဲဗာမြင်းမှမဟုတ်ဘူးဘာသူ့ဘာမှကြည်လည်းမရှိဘူးပြန်ကြည်လည်းမရှိဘူးအမှန်တမ်းပေးထားရင်ဒီမြင်းရဲ့ပေါင်းစံနဲ့လေ director ဘာပြရမလဲ value ဖြစ်တဲ့ l m n ကိုရှာနိုင်တယ်ဟုတ်နော် l m n ကိုလို့ချင် l equal to x2 minus x1 m equal to y2 minus y1 n equal to z2 minus z1 ဖြစ်ပါလေအဲဆိုတော့ဆရာမတို့ကအစားချက်ပြီး x2 minus x1 မှာဘာအစားချက်လဲ l အစားချက်မယ်y2 minus y1 နေရာမှာ m s r ချက်မယ် z2 minus z1 နေရာမှာ n s r ချက်ရင်ဆရာမတို့ရဲ့ distance pq equal to square root of l square plus m square plus n square ဖြစ်ပါလေ။အခုနောက်အလားကသူရဲ့ direct ချက်ပါပြရမလဲ value တွေဖြစ်ပါတယ်။ Okay အဲ့ဆိုရင်ဆရာမတို့က real numbers and points on the line ။အခုနောက်အဲ့ဆိုတော့ကျွန်တော်ဆရာမက points on the line အဲ့ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ line to line ပုံမှာရှိတဲ့ဘောင်ရှာမှာလေ point ရဲ့ဇံဘိုးကိုရှာမယ်။အဲ့ဆိုတော့အဲ့ဒီခါမှာဆင်မတို့ကအားဆိုလဲအမှတ်ရှိမယ်။အခုဆင်မတို့ကိုပြထားပါပြထားလေ PQ ရှိမယ်။အောက်ပြီးတော့ PQ ရှိမလဲ PQ ရှိတယ်။အဲ့ PQ ပေါ်မှာအမှတ်တမှတ်ရှိမယ်။အခုဆင်မတို့ပြထားတာကဘာရှိလဲဆိုပြီးခုနပြထားတာကအမှတ် P ရှိမယ်။သူရှိမလဲအမှတ် Q ရှိမယ်အဲ့ခါမှာဆင်မတို့ကအမှတ် P နဲ့အမှတ် Q တို့ရဲ့ဘာကိုရှာလိုက်လဲ director value l m n ကိုတို့ရှာထားတာရှိတယ်ဟုတ်တယ်လားအဲအဲ့ခါမှာဆင်မတို့က r ဆိုတဲ့အမှတ် dvr is comma y comma z အဲ့ r ဆိုတဲ့အမှတ်ဒီ line ဘာပါလဲ on the line pq အဲ့ဆိုတော့တို့ရဲ့ dpq ပေါ်မှာဘာရှိမလဲအမှတ် r ဆိုတာရှိမယ်။ဟုတ်ပြီနော် r ရဲ့ coordinate ဘီ h y z ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဆိုရင်တို့ pq ဘီ collinear ဖြစ်သွားပြီ
Only the impetus with code where a sun is a man or did that once PR equal to K into PQ left in IA, K into PR left in IA, K into RQ left in IA. How we know? As you see in a Samaru Batima, do you are the Bumashidale, PQ or Mashidas win with respect to the point P. For point P, you goes up with you like me. How we know? But to you, Jabberiale, point P goes up with him as win and a real number K. Real number K, who she may grasp my little low, Unagaro, Babiamle, PQRD, Colonial Pizza of Pianis, Buraga, PQ in Yating, two PR, how the Massachi guide. As Rosemanoa, you are people in the Gabarus, you have my own money. As Rob Madongo, the Colonial Pizza, we are Sane, unite. As we in the Musemanoa, the point are the Mugu Pane University, point PD GBM, point PD the Muga, X1, Y1, Y1, PSK of the PM, real number key or not, the concept key is in there, and the Mojim is in the Semaru, DRA from the Niga, look at the RX, Y, Z equal to X1 plus KL. Ara X coordinate, Y1 plus KM. Zagonega, the one plus K and Chikawame. Araga, Pemele, Samarue, PQ Marcide, Aria, Coordinate Pobiate, Aguda, and Mamino, they are who goes up in Rale, PO, who's up in Grot, Baba Rale, respect Piani Grotra, Piani Grot, Jale, 2 year, or neighbor B, Tigawa, Briama Damule, Aria, Zambu, Aria, Coordinate. His coordinate are X1 plus KL, now Y1 plus KL, second nigga, the one plus KL. Okay, we respect to Q solution, Mama, we have X2, Y2, Z2, Chipwame. Oh, you don't have a movie, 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 and I'm going to X, Y, Z equal to X1 plus KL, Y1 plus KM, Z1 plus KM, Chibari. Digama Blue Damule, Arma Arie, Wodinate Damu, Mame, A and the Shabia. Okay, Aragab upon left, point four. Okay, Kama Samaru Wadadi, A equation one for less me, coordinate form of Kobari. Coordinate form of a line PQ. K is my Piamle, K was a Marua parameter look for money. Dima don't have a Q parameter look for money. Parameters are never good. Okay, as we see in our Sepi, A Kamar and Semaru Ye. Abna, A line segment D, Semaru at the X for my Y1, Hama Shime, we don't see ye, 2 years of value LM and Shime. Abna, LM and Shime solution. As we, if a line segment is, a line, a minute could be, do a piamle, x1, y1, z1, piamle, b into a director value, the l, m, n, c, b, do, c, n, of not, a double, the which are not equal to zero. Zero, me, check, a busu, yin, siamaru, a line, which is a ponza. Of not, who's a line, group, piamle, smaru, a line, the, Unaga, a map be x1, y1, z1, upiame, x1, y1, z1, upiame, ogna, x1, y1, z1, upiame, to be a line director value bar, l, m, and shigame, so yen, ogna, samaru, g line equation are the people that she bade. X minus X1 by L, Y1 plus Y, well, so Y minus Y1 by M, Z minus Z1 by N to body. Oh, no. Araga, Samar, we have by equation, line equation. After you take the amount of the way, take the amount of X1, Y1, Z1, be a three directed value bar, L, M, and KKMS. The line equation B, X minus X1 by L, Y minus Y1 by M, Z minus Z1 by N to body. And like we said, the woody to body. Yamla? Araga, line equation.
Yagataro, Wish. a libo man see a quiet coordinate. Of not the gawa, a bitu libo man see a quiet with you there, quite our gushare, obey me. Of not the equation at all, Bema go Piamale, through the point, H1, Y1, Z1, yeah. Two year director page, you are LM and Chickabin Suyin. Chamaru, line equation is x minus x1 my l equal to y minus y1 my m equal to z minus z1 my n to body. Okay, as it all, so I'm here. Now, say, Bobby. Okay, so I'm about to say, you're having a solution in the Chamaru, you are picking it up, director value of PR. Of now, try the value of PR x1 plus KL minus x1. As in all, similar way, the matter of x1 plus KL. Of now, x1 plus KL got done or the governor map do it, a map, RA, coordinate, how the mala, a go up to the left, PR of your honey. How now, PR select down more of your honey. RA ga P1 no RA coordinate ga x1 plus KL. As we in PA coordinate ga x1 so da pi gam. Da ga director value of the le PR. Ab na ara ga x1 plus KL minus x1 y1 plus KL minus y1 so 1 mana plus KL minus the one so x1 ye g me Y1 ye, Jimmy, so one ye, Jimmy's raw. Samaru title value of PR. A who Sama Gunaga, Samaru ye, the Gawa P. Jushi, P. Q. You must do it on it, Jalima, I will on it. Of not, P. Q. A director value of the lay, L. M. A. Of the line. Of not, ask who shall I daga, who shall I do lay? PRA director value. How la director value you have left? Two Shareka Jaros Manuga, point Rega, point people no door, G Hashanale. A come about Jale, KL, KM, KN Tralai. How la? Till I'm using three director value of Ale, KL, KM, KN Tralai machine. R is any point on line PQ. As we Samaru are detecting the Mashimali, then you're just what we want here. Oh no, DP2 level might do up here, PRA director value go logeness so yin DP2 director value pit there LMN go pane pya lai da le K ne pya lai da K ni ba pya me any real number ko chit ba le pyo chin da ga pwe director sa value so ki lo le so ba pya me K into ba pya me u ma so K into director value aw ya me LMN of the law pwe sa ni so ba lo ko pya pyo chin da ga ba bi no any real number to buy the key parameter. What they did not put it where some of the one the people. But not enough. Oh, okay. Yes, wrong. And I got Samarua. Why she may, why a coordinate form she may, below she may, why will check them up with the day. Director value of the swing, like we said, he got in two up. Then I put on tomorrow, on any of the swing, to get director value of the amle, or set to the real number to the town we are for not, take the number to the Sunday for the rest of the future. Now, so example two up in a given, five people are there, five people are there. Find the coordinate, find RA the motion on the PQ. As you know, Unaga, Joe, PQ, Wama, CJ, Papi amle. Zero a r a coordinate ga ba byo tha le y r equal to ba ba le
x1 plus kl, comma, y1 plus kn, comma, z1 plus kn, so far the moon sham there, lm, and yet the moon in sham. So I'll be on my group where five people. He has to go in his own basham, never care the movie time. K equal to a one year to Kashame, K equal to 2 year to Kashame, K equal to a minus 2 year. He has to go to quite a rate the movie Shahina there, with respect to what they left, you paint on it. As a defined period to be a have not? He has to five figure, 1, 2, 1, 2, 3, 5, 2, 3, 6, 5. He has to go by Shamley, character value element will Shamley. Have not? Character value element equal to cover the other, L equal to bar, x2 minus x1, of the law, x2 minus x1, general Shamley, 3 minus 1, dark 6 minus 2. 5 minus 3. Abna, okay. Amlo, L equal to 2, by Amle, M equal to 4, N equal to 2, N equal to 2, yeah. 2, yeah. Ask no LMA about 4. Abna, ask no number, A to K equal to 1 by 2 resolution, yeah. Samaru, we have quite our book. Ask no, we have X1 plus. Ask no, Shadow, but if you see, you must have a quite detail out, no? B, Pablo Piamle, B got 1, 2, 3 with the Wawa. Abna, Aramulu, X1 plus K into L. Abna, Azra, why, Azra, remember the holding the evil gamble. Abna, holding the like, Azra, X, Y, Z equal to Baba Piamle, X1 plus K into L, comma, Y1 plus K into M, comma, Z1 plus Baba Piamle, K into N. Aramulu x1 sura 1 plus k ablaule 1 by 2 into l ablaule 2 comma daruka y1 sura 2 plus k into sura 1 by 2 into ablaule 4 daruka bayamle z1 sura 3 plus 1 by 2 into 2 sura modbashine kaja bayamle 2 comma 4 comma 4 asura k equal to 2 X1 plus KN2 L, comma, 4, comma, 4. About the new year, be like, no, I should not let us start here. Clearly, you see, my mother, Bushy, and then take up the Tama, who money money, of them, no, and I'm looking at all the new year, you know, my salary to be by. And I will go to the full city by. That's what I'm finessing there, which you know, you're wrong, no, as no, what would the middle tea like bar, as you see, be by. No, then you know, behind you, you know, you're by, no. Not a car, general XML3. XML3 my 5P beta, 5Q beta there. Determine whether or not the following points are on the line PQ. My point is beta. 5 beta, comma, general the FYD, the one, DPQ, my shimishi, sense of kindness. Sense of kindness, wrong, not general building one, sense of line wishing will be the maybe less wish, you know, sense of how we not? As to whether or not the following points are on the line PQ, if the point is on the line PQ, she get a swing, find the corresponding parameter where we result the point P. As the point P name of the amle, beta the point will don't be the comma to the equation will you can have one. Of not parameter, the move will shine, find the corresponding parameter, here the move will be bad. Of not, there's no amount to know my point P beta there, point P got x1, comma y1, comma z1. Point Q X2, Y2, Z2, so yeah. And point PQ is a point PQ is a good hand in 9 years of Shamne. Director value will Shamme. Director value element will Shamme. Of not? Shabino say, yeah. As a raw general, I am there. Samaru, yeah.
nine wishing for that. Of not nine wishing as raw, tell them a gap you usually like that. Of not, you let it out x minus x1 by L. That's raw for x2 d medigo. She will not have a relation d line, d line wishes, and I wish she lost in my home. Of not, and I wish she submits a wishing someone who are a line who shall I dare. A line will shall be wishing. A met B, D line will mark she is with me about B them then, like wishing walk D them. Of enough, Ramulo, D Babiamle, BQ, so that Charlie is a matter of a line will shall it. As you know, IPQA, director, value will shall it. Sabino saying, DBQ line wishing will shall it. BQ line wishing our paper, don't let five people go with the family that of not five pieces of you, X1, Y1, Z1, don't like that. As you know, Padre. Semaru and I wish in Tolavabi. I wish in Tolavis or Sipia Maga, number A, D, Matti, Limo Mashi machine. Limo Mashi, the solution, Semaru Apiamle, Semaru A, A, Matego, Dimasa, X, Y, Zenyama, Satellite is ready, don't do me up. I will not do me up. Gas roll number A, Wusipi, number A, Babidale, 1, 7 by 2, 1 by 2, Sudigawa, X, Y, Z. As we did, X months out to me, X months out to the Kajano, after Lale, 1 by 2. Why at the Mosatele, Plano 1 by 2. Say at the Mosatele, Plano 1 by 2, so don't do me now, do the solution, you don't go to the swing, the quiet lady, so we are the line of my machine. I'm not, Aramono, Samaru, yeah, to the Behao Bilele, Matamu Lobi, Samar like wishing would be there, to the Jamolo, so therefore, Aramolo, I'll be able. Semaru ye, D.Y.L.E. the machine de, D.L.I.M.O. ma, D.S.I.M.I. baare. Aamono D.Y.S.I.M. di, B.E.D.W.P. la, D.M.E.D.W.P. chetes, we jambu, Gyojinaga, D.Y.L.E. on the line, wapi amne, P.Q. E asu no, Semaru pa shakhi nane. Tuye parameter wu, shakhi nane. Parameter sura, D.M.A. talane, D.D.M.U. di, Semaru ye, parameter wabe, talane, K.D.M.U. wabe. Parameter K.E. D.M.U. di, D.H.A. wabe. Aamino, Aramu Semaru ye, parameter V Bapi Amle is a parameter is blah 1 by 2. Then I put a sim. Now the map Biajaro Bapi Blessui, we had a point 7, 8, -. He has no doubt the XYZ the move. As we're not wishing a XYZ ma, Sancheme, Tell Along Bapine, 2 me, 2 the Jamulu. Semaru 8.D, Dilaimoma, TCA, Aguna, TCA, Amlu Tongulu Babiamle, Satin Kama, Diadamo Tongulu, Tunile, Aramu, Semara Dilai, Dimashi, Pyojanaga, Diamati, Bewashinile, 8 Lainimoma, TCA, Equation B, Pedrele, Equine Bebu, Dile, Aramu, Diamatinile, Dilaimoma, Sinile, 3 parameters, Blaune, parameter is Babiamle. ที่ดำมูดีปรมิจาดำมูดีป่ะยามละยามกาเนมัสซิโอซิดเนมัสซิโอซิดอเลยว่าพี่ยามเลยเอ็กซ์ไวซ์มาเชนอว่าพี่เลยอารมณ์ต้องหูลงดีดูเลยเพื่อจะมูดีอเมจีคุณงาพี่ได้สมาร์ทไลน์มาที่ชีเดเพื่อปรมิจาบลาวเลยมายเนสวันเอาเป็นว่าเนมัสซิโอซิด เมจิโอเซเลสซีออกมาเป็นเลย 2 2 1 2 3 ตรงกูไม่รู้ว่าอูเอาเป็นว่าไม่รู้เลยจะมูโลเซมารูเยดีไลน์บีตู้เตรมโหดอูบาบลูจิมาเนาะดูเลยจะมูโลอาบลูดีเควชั่น2โหไม่ดีเลยหรอกอารามูโลเดฟอร์7.8.-2อ่ะนอทออนเดอะไลน์บีคิว Abina, a live with you, Mashiba. As a lot of equation B, I'll let the matter of who be the lab, the lever that will know, the matter the lime on my machine. Yala. Yabarishi. Yabarishi. Mazia, she be like Chima, the shepherd. As you know, example four margin of papitale solution, why be pitale, why cupitale? As you know, PQ say in Layame. J
determine whether or not Homhogo Sekine. The following points are on the line PQ. I'm a bit of a DB. Line PQ or my Shimishigo, Sibiba. As in all, if the points is on the line PQ, Shigede Suyin, find the corresponding parameter with respect to the point PB Valele, point PNB, Shakaidale. As a point PK X1, Y1, Z1 more. Abina. ตัวธรรมะนอกบาตะนี้เนี่ยเสร็จแล้วဆိုလို့ရှင်ခုနကကျွန်တော်ကတော့ဘာလို့လုပ်လိုက်လဲဘာလို့ရှာလိုက်လဲဒါဤ Line one machine machine go, Sikine. Be it a parameter go, ye kinda. Abina, he has no say, Rua Parolite, I wishing who shall like there, I wishing who be lemme be there, see like there, along to the solution to the, I wishing who be there, I'm on the point me, line one machine, he might do neutrality double to a parameter to move. Abina, XMO, Oma, Cheru, who was a kinda guy, Peter, a point me be. DPQ memo machine machine sekine. Abina, okay, as no Timaga, not to get that away. As no point P base are point Q base are PQ a director value go share. Get what I know, Cheru Atma Panes Hales will see. D must be Bill Machine, must be PQ memo machine, must be good what I like. Abina, the Armana Dimtale. Eh, that be there. Then the coordinate point A, comma, Y, comma, Z on the line PQ. Abuna, as we know, Samaria, both in here, A, comma, Y, comma, Z equal to quadigama X1, Y1, Z1, the power swing, Abiamle, X1 plus KL. Abuna. Now the car, now Y1 plus KM, Z1 plus KM. I mean, now, it has a raw similar to my shell IP, X1 plus raw 2 plus K, the moment you're killed, cross it entirely, they let them go up lovely for. I mean, now, a good, now the car, raw, Y1 plus raw 1 plus, you know, probably, M1 minus 6 or minus 6 K. Now the car, 3 plus. In Yama and the Mua Zero, so I'm there, three to come machine. As you got one Z eight coordinate, Y coordinate, Z coordinate. As raw, Dali Braviale, Z equal to 3 yale. I'm no G's equal to 3 Sulaha. I'm not, this means that the line PQ is on the plane Z equal to 3. But machine there, Z equal to 3 Sulah plane of machine. As you demand, say, equal to three solution, in your three rotal equals, I say, equal to three so in, Samaru, the play more to Shini Valley. And we have P2D, the play more to Shini, that the play is down there, say, equal to three so they play more to the Tishini Valley. I will let that P2 so they lie. That origin or not, that other origin. Now they are saying good round there, say good to three surrender. Other deep in the ground there, say good to three surrender. As we end the other yellow and check up after this minute, tomorrow we are 9P2B, the machine there, on the plate, say equal to 3 ma, cinema. Now, okay, as you know, say no deep I will sing. Okay, you say tomorrow, A is equal to 4, number UCB, A is equal to 1, X, Y, Z, and Tali Bame. Now, X, Y, Z, no, Tali, may soon see ye. The man of my Sate, the Gunaga, do ye, the Masate, may. As well, X, comma, Y, comma, Z equal to Bablane, 4, comma, minus 2, comma, 3, so ye, the Vega, Taji, may. Of no, the Vega, X coordinate, Y coordinate, Z coordinate, X, Y, Z, raw, X coordinate chain to me. Of no, X coordinate chain to the comma. 2 plus 4k equal to about 4. 1 minus, Papi Amle. 1 minus k equal to about Papi Amle. Minus 2. But 0 equal to 0 equal to 2.
As of the by Amle, King go to God, Yashin the Bayamle, one might do. Yanishin Ushin, order of the sick, he go to God, three small King go to Blabele, King go to Blabele, one might do King of Utuni Valley. Of not, the equation as in all air, King go to God, one might do. The equation as in all air, King go to God, one might do. As you are in there, do ye GYB on the line PQ, do ye. I'm like, here the wobble on there, probably the wobble on there, one might two. Did it? Have you not? Did it? I'm going to be on there. Indicate the mood to there, probably the wobble on there, one might two. Okay, not a point. Have you not? Not a point at all. 8, 1, 6, equal to a blown there, minus 2, 7, 3. Have you not? Okay, as you know, Samaruji, thought me me. 2 year, the Moshi Dagablaune, 2, 2 plus 4k, 1 minus 6k, you have blown 3 plus RTM. As we x coordinate change to law, 2 plus 4k equal to 1 minus 2, 1 minus 6k equal to Gablaune, 7. Then the Shinushi, Webola, minus 4 so raw, by Amle, k equal to minus 1, Webola, minus 6k equal to Gabayamle, 6. As you are kid, I'm up in there, kid, I'm okay, go to cloud no, minus one, two nibale, two nibale solution, so the point B, a line video machine, we have parameter of cloud there, minus one. Yala? And now number C. Number C today. Up and up. Mercy, you see me? Mercy solution, 10 year, minus 11.3. As raw, x coordinate chin yiba me. X coordinate chin yime. As raw, put my question yido. Now I am there. 2 plus 4k equal to about 10. 1 minus k equal to about minus 11. As your double pull line. As your 4k equal to about 8k equal to about 2. So 1 minus k equal to about 9 yale. Minus 12. Minus 12. Of not, we are minus 12. K equal to 2 need it. K don't need it. And I'm going to go to the number B. Line PQ1C there. We have parameters of love there. 2. And now, number G will sit there. Number G will sit there, comma. Pocket wallet solution. So I'm going to put my question to like there. 2 plus 4k equal to about 1, 1 minus k equal to about 1. As well, 2, 4k equal to about minus 1, so k equal to about minus 1 by 4. Dinyama, 6k equal to about, minus k equal to about bayale, minus k equal to about 0, k equal to 0, so raw demand, k equal to minus 1 by 4, k equal to 0, to the la. GKB, we have the various no value K versus a find the condition. Actually, it will be the key that we have to do a D point B not on the line PQ. Okay, now, we have to point B, line PQ, I'm sure. Yes, raw. As a sax of Shiba me, have you not? As we in Savio me, it's a sax daily mood, but Shiba. Have you not? Yes, no, my cherub, my face, have you not me? As a rock to Lujanaga, find the points of intersection of the line 22 points. Hey, a man, a kubo, separate the line A, XY, plane no E, intersection, temperate, Shabiba. Have you not? As you know, Chero Lujanaga, the Amanama who separate the line, the Dule, Patama, the Maima, XY, Plano E, intersection, Pua, Chamagusha Biba, the Amanaku separate the line, YZ, Plane, intersection, Pua, Musha Biba, Nanaka, the Amanaku separate the line, the X Plano E, intersection, Pua, Musha Biba. Of you know, he has lost a manu of high in Shamless, who mean, die wishing Ushabame. Die wishing Ushame, who mean, and Manama who kept on a line wishing to lose a manuwa,
any line about some director value who shall be as your x1 y1 z1 x2 y2 setting to any line by the director value yabame director value yabi they have a book less law gshma x y1 y1 z1 famous we do a line using x minus 2 by 1 y minus 4 by 1 z minus 5 by -9 semaru be like this is about it ဟုတ်ပြီနော်အဲအဲ့ဆိုရင်အဲ့ဒီ line နဲ့ဘယ်နဲ့ဖြတ်ပါလဲနံပါတ် A xy plane ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဆိုရင်ဆရာမတို့ရဲ့ the equation of xy plane is xy plane ရဲ့ equation ဘာပြရမလဲ z equal to 0ဟုတ်လား z equal to လောက်တော့ z equal to 0 z equal to 0ဆိုရင်ဆရာတို့ဘာရမလဲဘာရမလဲဆိုတော့z equal to 0ဆိုရင်ဒီမှာစားထည့်လိုက်မယ်အဲဆိုရင် xy plane မှာဆိုပါတမူက0လဲ z တမူက0ဆိုဒီမှာဆက်တတ်ပြီ z တမူဘာဖြစ်သွားမလဲ0ဖြစ်သွားမယ်0အဲဆိုတော့ x minus 2y equal to y minus 4y equal to ဘာဖြစ်သွားပြီလဲ5 by 9အဆင့်ကျော်တာကဖတ်ပိုင်နိုင်ရပါတဲ့ခါကျတော့x minus 2 equal to 4 လမ်းမြောက်တော့5 by 9အခုမှဒီမှာတစ်စင်းကြည့်ပါလို့ရှိမှရမယ် x minus 2 equal to 5 by 9တခုရမယ်နောက်က y minus 4 equal to ဘာရမလဲ5 by 9ရပါမယ်အခုကတခါတည်းထားတယ် x minus 2 equal to y minus 5 by 9ရတယ်အဲဆိုတော့ဒီအနေပြီးတော့လမ်းမြောက်ဝင် x equal to ဘာရမလဲ5 by 9 plus 2y equal to ဘာရမလဲ5 by 9 plus 4ဆိုတော့ x coordinate y coordinate z တမူက0အဲ့ဒါမျိုးလို့ x plane နဲ့ခုနက line တို့ရဲ့ဒီမှာဖြတ်မှတ်ပြီးဘလောက်ဖြစ်သွားပြီဒီမှာဖြတ်သွားမှတ်ပြီဒီမှာဖြတ်သွားတဲ့ဒီအမှတ်ပြီးဘလောက်လဲ23 by 9 comma 41 by 9 comma z တမူက comma 0ဆိုတော့ဒီအမှတ်ကြီးဖြတ်လာပါတယ်လာတော့ yz plane yz plane မှာဆိုပါတမူက0လေ x တမူက0 x တမူအားဆိုရင်ဒီမှာ x တမူနေရာမှာ0ထဲ minus z ထွက်လာမယ်ရမလားအားဆိုတော့ဘယ်ဒီချင်လို့ x တမူ brown climb လေ yz plane မှာဆိုရင်ပါတမူက0လေ x တမူက0x တမူက0မဟုတ်ဘူးဒီ x နဲ့မှာ0ထည့်တော့ minus 2ရမယ်။အဲဆိုရင် y minus 4 equal to minus 2 z minus 5 equal to minus 2အဲ့မလို့ y equal to 2ထွက်လာမလဲ။နောက်က z equal to ဘာထွက်လာလဲ23ဟုတ်ပြီနော်။အဲဆိုတော့ကျော်ရွေး point B 0, 2, 23နောက်တစ်ခုကကျတော့ဘာတမူလဲ ဘယ် plane လဲx plane မှာဆိုရင်ဘာတမူက0နဲ့ y တမူက2အဲ့လို y နေရာမှာ0ထဲဘာတမူထွက်လာမလဲ x ဒီ z ဒီတမူထွက်လာမယ်ဟုတ်ပြီနော် y တမူက0ပေါ့အဲ့ဒါမျိုးလို့ဆင်မတို့ရဲ့ a plane နဲ့ line နဲ့ဖြတ်သွားတဲ့ equation ကဘာဖြစ်သွားမလဲဆိုလို့ရှိရင်နောက်တစ်ထုတ်လိုက်ပေါ့နော်တစ်ထုတ်တော့ဆင်မတို့ရဲ့ဘာက minus 2 ပေါ့မှာ0ပေါ့မှာ41ဟုတ်ကဲ့။ဒါကဆရာဆိုတော့ဒီချိန်ဒီမှာခဏ break ချပါမယ်။အားဆိုတော့အဲ့ဒါလေးကိုပြန်ကြည့်ပါ။နောက်မှာ exercise တွေရှိပါလိမ့်မယ်။ဟုတ်ကဲ့နော်။ပြန်ကြည့်ပါ။ပြန်ကြည့်လို့မရဘူးဆိုရင်နောက်တစ်ပတ်ကြာလို့ရှိရင်ပြောပါမယ်။နောက်တစ်ပတ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီ tutorial ပြန်လောက်ပါပြီ။ဟုတ်ပြီလား။